Moin, moin, hier is de Lisa. Un wi warrt nu tohopen ene Reis dör dien helen Lief maken. Maak di dat in'n Sitten kommodig. Legg dien Hänn op dien Bavenbeen un sluut de Ogen. Laat dien Kopp vun links över en halvigen Kring na rechts lopen. Un wedder torüch, vun rechts na links. In dat Tempo, dat sik för di goot un richtig anföhlen deit. Laat dien Kopp heel swoor warrn. Föhl, wo goot sik dat Dehnen vun dien Nack anföhlt. Un ate bi dat Bewegen deep in un ut. Bi dat tokamen Bewegen hollst du in de Midd wedder an un richtst dien Kopp wedder graad. Föhlst du, dat sik dat anners anföhlen deit? Schenk nu dien Opmerksamkeit nipp un nau to dien Innerst. Föhl dien Aten. Inaten un utaten. Bi jedeen Inaten tellst du lies in dien Kopp: een, twee, dree, veer, fief. Un bi jedeen Utaten tellst du lies: fief, veer, dree, twee, een. Een, twee, dree, veer, fief. Fief, veer, dree, twee, een. Een, twee, dree, veer, fief. Un fief, veer, dree, twee, een. Markst du, wo dien Aten langsam kamen un gahn deit? So as en Well kummt he mit friske ne'en Luft un friske ne'en Energie un geiht so as en warm Well wedder. Dien Aten kummt un geiht. Kummt un geiht. So as de Wellen kummt, as se möcht, laat ok dien Aten fleten, ahn em stüren to wullen. Laat em kamen in dien heel egen Rhythmus, dien heel egen Wellenruschen. Möcht sik en Gedanke twüschen di un dien Aten drängeln, nehm em levevull un laat em gahn, ahn den Gedanken to bewerten. Nu is de Tiet för di un dien Aten. Help di mit den Tellen, wenn de Gedanke noch en beten blieven möcht un doch immer wedder dien Opmerksamkeit söcht. Segg em: Later, leev Gedanke, later. Nimm wohr, wo de Luft dör de Nees intritt un ok dör de Nees wedder utströmen deit. Wie sik dien Brustkorf bi den Inaten wiet maakt un sik dien Brustkorf bi den Utaten utspannt. Wo sik dien Buukruum bi den Inaten heven deit un wo sik dien Buukruum bi den Utaten senken deit. Folg dien Atem. Inaten. Een, twee, dree, Veer, fief. Un utaten. Fief, veer, dree, twee, een. De lüttjen Gedanken, de nu jümmers noch versöcht, di von dien Aten aftolenken, köönt sik noch gedulden. Nimm wohr, wo dat Gedankenkuddelmuddel von den helen Dag langsam ruhiger warrt, un geneet dat Geföhl, an nichts denken to möten. Wees genau hier. Wees genau du. Wees genau jetzt. Vuller Leev, vuller Energie un vuller Sünnschien. Nu gah mit dien Opmerksamkeit to de Steden von dien Lief, de opliggen doot. Föhlst du, wo dien Föten op den Bodden stahn doot? Föhlst du, wo dien Been un dien Achtersten opliggen doot? Wo liggt dien Lief noch op? Markst du den Punkt an dien Rügg, de an den Stohl lehnt? Aten deep in un ut. Du büst nipp un nau in Hier un Nu. Aten in un ut. Denn gah mit dien Opmerksamkeit to dien Föten. Föhlst du de einzelnen Töhn, den groten Tohn bit to den lütten? Gah dien Töhn eenmal von groot to lütt un von lütt wedder to groot dörch. Denn gah en beten höger un föhl dien Waad, dien Scheenbeen. Markst du dien Knie un wo dien Knie anwinkelt sünd? Un dien Bavenbeen? De Steed, wo dien Hännen opliggen doot? Wo warm de Steed is? Nehm noch een depen Atentog. Deep in dien Been un föhl dien helen Been. Een, twee, dree, veer, fief. Fief, veer, dree, twee, een. Konzentreer di op dien Rügg un gah langsam de Wirbelsüül hooch. An dien ünneren Rügg vörbi, an de Punkte, de an den Stohl lehnt, un kumm langsam to dien Nack un dien Schullern. Föhl dien Schullern un aten deep in den helen Rügg. Föhl, wo dien Aten de Wirbelsüül bi'n Inaten lang hoochlöppt un bi'n Utaten wedder rünnerlopen deit. Föhl nu dien Böverarm. Gah mit dien Opmerksamkeit langsam dien Arm, dien Ellenbogen un dien Ünnerarm lang. Bit to dien Hänn, to de Finger un de Fingertoppen. Nehm jedeen Finger wohr. Vun den Duum över den Wiesfinger, den Finger in de Midd, den Ringfinger un den lüttjen Finger. Föhl eenmal hin un wedder torüch. Hin un wedder torüch. Aten in un ut. In un ut. Kummt dor wedder een Gedanke dortwüschen, laat em eenfach trecken, so as de Wulken. Eenfach trecken laten. Gah mit dien Opmerksamkeit nu wieter dien Hals hooch un to dien Kopp. Is dien Kiefer utspannt? Maak dien Kiefer locker. Föhl dien Gesicht. Kannst du den Tipp von dien Nees föhlen? Denn gah wieter to de höchsten Stee von dien Kopp, to dien Kroon, un laat dien Kroon strahlen. Aten deep in un lang wedder ut. Föhl dien helen Lief. Föhlt sik noch ene Stee eng an? Deit een Stee weh? Denn stüer dien Aten direktemang dorhen. Un föhl, wo goot sik dien Lief anföhlen deit. Dien Lief, de di dat hele Leven schenken deit. Segg Danke. Segg Danke to dien Lief. Föhl dat Kribbeln, wo warm dat warrt, wo goot sik dat Danke anföhlen deit. Aten deep in, so deep, dat sik dien Bost heel wiet maken deit. Un ut. Deep in un laat een breet Smustern op dien Gesicht opdükern. Bi dat tokamen Inaten fangst du langsam an, dien Finger un dien Töhn to bewegen. Denn kreis dien helen Hännen. Beweeg dien Rüch, so as du dat graad bruken deist, dien Böverlief un dien Ünnerlief. Hen un her oder in Kring. Wat bruukt dien Lief graad in düt Moment? Un asbald du di kloor föhlen deist, maakst du de Ogen apen. Atest deep in un lettst een noch groter Smustern op dien Gesicht opdükern. Nehm de Energie mit in dien Dag. Von Harten danke, dat du hüüt mit mi op düsse lüttje Reis dör dien Lief gahn büst. Bit to'n tokamen Mal. Ik frei mi op di.